Om Swastiastu. Wéh, timpal-timpal titiang ajak makejang. Mai, mai, pakéh tiang mai. Orahina ja satua. Oh, mbok-mbok baju kuning kan cek terus mbok malang-malang tiang. Demen mbok dengan satua, demen? Lamun demen, melahang negak. Sekenang ningehang. Jani tiang lakar masatua, satuan tiangé melah pesan. Oh, duh, cek kanti ngidang tiang orang ban ngelah. Yén cara madagangé, aji kéténg, bes mudah, aji dlung, bes maan. Yén aji dadua, bunga dor méjané, cek pas saja. Duh, kéto yén satuan titiangé, sané mamurda siap sampur mataluh mas. Nggih, sapunapi satuané? Ngiring pirengang sareng sami, nggih. Kacritayang mangkin, di panepi Désa Kalajanguné, ada anak ngugu madan I Bagul. Buka adané Bagul, ia mula Bagul, cek rajin. Ia ngelah kurenan madan Luh Lancah. Sadina I Bagul ka tegalé ngalih pangupa jiwa. Kéto masih Luh Lancah, cek demen pesan maubuh-ubuhan. Minakadi, serari lelima, pangina tetelu, manuk aukud. Panginané ané sedep, adané na ibadah, ané barak ibi, ané putih, adané na I Sesangkur. Nah, timpal-timpal cang ajak makejang, nyén dini nawang siap sesangkur? Utuh, utuh, nawang? Metu? Sing masih nawang? Seken? Aruh, amonto sing nawang. Siap sesangkur totonan, buluné putih kedas. Sing maiket sangkur. Batisné barak, kupingné masih barak, bangkarné ngendih, paican Betara Brahma, Sang Hyang Agni, api. Yén melah panyangga, sinah lakar maan kasugihan, kamulén utawi kamuliaan. Yén jelé panyangga, sinah lakar nemu baya. Nah, manukné ané buluné mapeletan utawi kenjir, adané na I Grungsang. Wah, ceraket pesan I Bagul makurenan ajak Luh Lancah. Semengan mara bangun, nu kliat-kliut, ia suba gaéna kopi tekén kurenané. Duh, duh, kéto aget ia ngelah kurenan. Belah, belah, bangun malu belah. Suba tengai, ngopi malu belah. Ngéncolang lantas I Bagul nyemak kopiné tur inum. Oh, apa né, Luh? Cek menyuden sedot layah, Luh. Nah, kang doang, belah. Kéto tiang lah, kéto matiang belah. Tiang ping jelék, melah, masih beléh melah, Mak. Kacritayang mangkin, suba pada suud nginem kopi. Lantas I Bagul madabdaban lakar luas ka tegalé. Kéto masih Luh Lancah, ngemang siapné ngamah sambilang nguduk taluh. Mara gabaga bangbangané I Biing ngajak I Banten. Jeg misi kayeh abungkel-abungkel sabilang wai. Nanging I Sesangkol jeg tusing pesan taén matanduk. Ditu lantas I Luh Lancah ngomong. Ih, I Sesangkol, yén amun to té, panak to bani-bani, sangkol. Batisé barak, kupingé barak, ngajak Betara Brahma benengé. Nanging, tusing taén bakat tempel waké ring benengan abungkel. Tep, wanengan kaé ketelan uli jani, lamun sing iba matanduk, lakar tampah waké, lakar ora kian uli tugu. Pang tawang basané. Mara kéto Ni Lancahé, jeg magruyuk ngalat I Gerusan, sambilanga ngebet sesangkol. Dadi kajengah-jengah lantas I Luh Lancah. Tuni nu kikis bedihné, dini limané jani pukul ras bedihné, kanti dini limané. Bon sipah luas ngangin ka Karangasem, masem klénceng. Eh, I Gerusan, dadi ngomong limané, cara anakné ada munyi wakéné. Mira, iba ngerti kan munyi waké, ya? Gelisin satua énggal, kacritayang mangkin sampun diketulungin. Cara panemayan Luh Lancah. Teka uli peken, Nyoman siap ning amah sambilanga nuduk tanduk. Mara gabaga bangbangané sesangkol, jeg misi telah cenik nu kebus. Mara jemaka, bah, cetar lemes. Neruduk bayu Luh Lancah cara anak di depan. Ditu lantas I Bagong teka magrenotan. Jadi Luh Lancah sambilanga mamunyi ka bibin. Mas. Wéh, wéh, Luh. Apa to kalorang? Jeg cara nak bodoh. Nggih, Lé. Siap, Lé. I Sesangkol medal emas, Lé. Negak lantas ia jalan bodi amin sambilanga maitungan. Belek, buin mani, kalau ada picang, kalau masih ke peken, Belek. Nah, nah, Luh, adep ja adep. Kéwala gagapin meli maka wapeneng kaputan. Nah, tenang ya, Belek. Yén soal maka, maka tiangé cek pasti mantep. Kacritayang mangkin, buin mani semengan, Luh Lancah ngadep taluh emasé ka peken. Di mulihné, inget ia masih magagapan maka, daran nasi, jagung, muah sané lianan. Tegeh ia di jumahné, buin ngemang siap ning amah, sambilanga nuduk taluh. Mara gabaga bangbangané sesangkol. Jeg buin misi taluh emas. Ditu lantas I Luh Lancah makeneh-keneh kéné. Momo dadi keneh ia né. Péh, I Sesangkol, jeg terus ia mataluh emas. Di tengah basangné bek misi emas. Yén ia ilang, sinah déwék lakar pocol. Jani paling melah, jog-jog, cetudak basangné, pang konyang bakat emasné. Yén adep emasné, bawa ngelah pipis, ngidang ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, manyama braya, nganutin ajahan Ida Karana. Bih, jeg Siap sangkur godég darupa. Siap srawah mabulu sama. Tiang lacur dadi manusa. Suba tiwas sing ngelah umah. Sangkur, sangkur, uduh déwa, déwa ratu. Dadi kéné lacur idup tiangé. Duh suba i sesangkur masekaya gedé bakat matiang. Buung, buung tiang sugih, buung. Pamuputné lara tepukin tiang. Mara tiang nawang tekén padéwékan tiangé mungguh. Sangkur! Sangkur! Sangkur, sangkur. Coba sangkur. Kéto lancah ngajak-ngajak sesangkur ané suba mati matampah. Nah, timpal-timpal titiang ngajak-ngajak. Tuah amonto satuan titiangé nggih. Yén suksmayang, sampunang srepén laksana, apang ten nemu baya. Becikang ayuné, maosang, asapunika taler nglaksanayang, mangdané nganutin ajahan Tri Kaya Parisuda. Badung Mangupura ngabas betrempetan, kirang langkung titiang nunas pangampura antuk tambet titiang kalintang. Tuh, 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 ada guak manempun, satua bawak suba suud. Om Santi, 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 Om.